Yeah, welcome back to the YouTube channel. Malawan cameras mwaswera bwanji konse kumene inuyo muli. So apa ndi breaking news pamene dziko la Saudi Arabia komanso Turkey komanso Pakistan maiko amene wanditu asainirana akuti defense pact. Iwo nditu apangana deal kuti ifeyo tikhale pamodzi tifome chibungwe chachikulu kwambiri chimene chizisonyeza kuti aliyense amene angazatipanga attack, aliyense amene angapanga attack. Okay, mutizina mkati mwa game zimene palibe amene awaziona kaye komano imene ili yoti yoonekera mgwirizano wawo article yawo ili ngati ya muneto ija yonena kuti attack on one is attack on everybody. Kuti mukampanga attack munthu mmodzi ndekuti inuyo mapanga attack wina aliyenseyo. Komano pali mafunso ambiri amene wina aliyense atha kufunsa. Inu ndine komanso ena onso athaso kufunsa mafunso amene wawa pa nkhani yokhuzana ndi agreement imene kuti kodi kaneto kamene kaka ndiye kakufuna kuti kanenenso kuti chani. So maybe mafunso ena akuzokhala kuti why now? Bwanji panopa zimene zibwanji mpheyo seche samasainirana yayi komano bwanji panopa chifukwa chani? Chifukwa choti the timing nthawi yake ni nthawi yokuti Saudi Arabia ili mu nkhondo ndi ma Houthis. Saudi Arabia komanso ikumapangiranso attack ndi dziko la Iran. Yes, imapangidwa attack nditu one kumbali khoza ndi ma barracks ama Americans amene makhala minimum sometimes also nthawi zinaso nditu zimathekaso kuti ma infrastructures dziko la Saudi Arabia. Komanso pamene pamene nditu pakukhala nditu pali mafunso ambiri woti tiuzane bwinobwino kuti madiro amenewa akumayenda bwanji. Chabwino. So the first question funso loyamba likhalana kuti pamene Saudi Arabia ikumenyana ndi ma Houthis imene ndi direct, right? Imene ikusiyana ndi dziko la Iran chifukwa Iran imapulitsa ma base ama Americans pamene ma Yemen ma Houthis amene akumenya nkhondo nditu direct ndi dziko la Saudi Arabia. Fundefunso ndikumati nkhondo mmene ilimo kuti pamene pande kuti zikusiriza kuti ma Houthis aja atizimulidwa ndi maiko okwana atatu. Saudi Arabia ndikuti Pakistan komanso Turkey. Pamene pali funso lalikulu yankho lake ndilonena kuti sitikudziwa koma tateni titengere ma agreement ambuyo. Remember kuti even mu 2014 Saudi Arabia ndi dziko la Pakistan anasainirananso the similar agreement. Agreement yofana ndi yomweyo yokuti imene ndi ya defense. Okay, tagwirizana kuti inuyo wina kakuyamba ndala tizikhala limodzi kuthidzimula munthu amenewa. Komano nthawi yonseyi bwanji Pakistan si maloya nawo. Pakistan inachita kuyankhulanso mwachimvemvemve kuiuza Saudi Arabia kuti ife sitingatumiza asilikali athu ku dziko la Yemen kukapanga nkhondo m'malo mwa inuyo. Komano if you need anything, so we are together. Tilimodzi mzimene zizi. You know, something like that. Komabe sometimes amakhala ngati I don't know. Komano ma agreement yo amaonesa zoti zimene zikuchitika. So okay, tiyang'ane so even ma agreement ena amene amakhala nawo even ndi Azerbaijan, even so China. So yes, ma Pakistan amene nditu anapanga sign ma agreement ndi anthu osiyanasiyana. Komano izi zimachitika tikatengera history ya mbuyomu ndi sikwenikweni kuti maiko akupangidwa involved mu nkhondo zina zakenso ngakhale kuti iwo anasainirana kale. Komano tanena kuti we do not know kuti kutsogoloko zikhale zotani, kuti iyi ajoina nawo kapena zikhala zotani. Okay, so we don't know. Mwina iyi so mwina ivota, right? Komano anthu aja amapatsana nditu amazati tithandizana komano ife asilikali sabwera kapena abwera mufuna zida, okay, tikupatsane or something like that.
The other issue is why now? Bwanji panopa. Nthayo say ayi. Why now? Bwanji panopa. So the answer is izizi zikukhudzana ndi makamakanso chithandizo cha America chimene chimaonetsa zoti okay chitha kupereka chitetezo komano ndi nkhondo ya Irani papezeka kwana kuti nope, America singapereke chitetezo china chiliyonse ku maiko achiluya. So maiko achiluya angogwirizana zoti okay fine, ife bwanji tingopanga form nafenso gulu lathu limene mwina mwake tiziyimira ifeyo patokha. So this is the biggest reason. Ngati pa chifukwa chikulu kwambiri ndi chimene chichi choti iwo aja aonakale kuona zoti America no palibe chitetezo chilichonse. So bwanji tipangeni tokha zimene zizi ku Middle East. Chabi komano ma Americans komanso ndi ma Israeli gulu limene lili okay, iniyo mukuliona bwanji gulu limene lili? Gulu li mukamaliona it depends on what you see. Iniyo komanso depends on the angle. Mutha kuona angle yanu pamene mungaonere kuti angle imeneyi mukuyionera pati. Okay, first of all, angle ya ma Israeli kuona gulu limene lili kufomedwa actually is chinthu choti chodandaulitsa komanso chochititsa jenkha kumbali ya Israeli. Why am I saying so? Chifukwa chonena kuti Israeli kumene kuja ku Middle East imadzimva kwambiri. Imadzimva. Remember kuti palika program kachaka Abraham Accords kamene akufuna maiko onse achiluya ajoine mmene momwe ndi avomereze kuti Israeli ndi dziko apange recognize. Sono mmene mukupeza kuona kuti muli Saudi Arabia imene imakana kuti Israeli si dziko koma Israel ivomereze kaye kuti Palestina so ndi dziko palokha. Pakhale two-state solution. Pakhale maiko awiri. So pamene pamene so you gonna kulowa join Abraham Accords and mukanganaso teke, remember kuti pakatipa ndithu panaliso mpungo pali mpungo ndithu wateke ndi Israel. Yes, the same thing with Pakistan. Kuliso ma issues amenewa. So maiko ngati amenewa kubwera pamodzi nkonena kuti ife amene angati yambe ife ndiye kuti wayamba tonse atatu pamene pande kuti sizingamveke bwino kumbali tikayang'ana kumbali kuza ndi Israel. Zimene sizingamveke bwino completely. Ndemoti muonaso ndithu zina zake ndithu zikuyankhulidwa. So apa sida ngoyamba lero sasa ina leo Friday. Tiona kusogolo kuno osadandaula yayi. Tabu. Koma tikangana ango inanso ya ma Americans. Ango imeneyi ikuoneka zoti sikuti ngakhale kuti deal yoti yodesankha kwenikweni. Koma mwinaso itha kukhala issue yapa ize yapa low. Komanso mwinaso kuthandiziranso mwinaso. Why? Okay, chifukwa chani zimene tikutero. I'll tell you why. It's because choyambirira anyamata amene waosewa ali captured bwana. Anyamata waosewa wili wamene kia Israel, ndi Pakistani, Turkey, komanso Saudi Arabia, simaiko onna kuti amapanga fyon kwa America yayi. Iwo wanditu osewa amapembedza America. So kadilo ka issue hii sukuti inganyumwitsa America kuti mwakuti. Why? Chifukwa kuti even iso zida zawo anthu amene wawa zogula wanani zogula kwa Americans kwa America komweko iwo sapanga zida zawo yayi. So si issue ina kuti mpakana ikhala yoti mpakana America tukuti yanchani hayi akuzowa kalebe kuti it's under control. You understand? Ngasema business iso akupangira omwewo you know everything chilichonse chili bwino kumbali imeneyo. So komanso defense imeneyi popanda America sikuti ingakhale kuti ya strong kwenikweni yayi. Komano ma Americans mwinaso atha kumayiuza yomweyiso mwinaso kumayigwiritsa ntchito. Yeah, zimenezo nthu zotheka nangaso wali under ma Americans omwewo. Okay. So pamene papa
NATO nayenso ndithu ili tinoja Turkey nayenso paja ndi member na ndithu wa NATO. Turkey ndi member wa NATO. So yeah, I think my issues ena ndekuti pang'ono kumano tiziuzana iti tiziuzana kusogolo kuno kuti makamaka kagulu kamene kabwanji komano funso loma zeneni likhale kuti kodi do you think kuti gulu limene lili alipangidwa fomu kuti likhale against dziko la Iran? Answer yeni metingapereke tikuona kuti nope. No. Okay, why? Gululi, it depends also. Mukayangana na kumbali koza ndi religiously kumbali ya chipembedzo ena takumaona ngati kuti okay awo masuni tinakamba I think nkhana koza ndi masuni ndi mashia amene ali ngati ma big countries komanso amene muli large number of Muslims, take Saudi Arabia, Pakistan, mwina ena akayangana mbali imenezo makhanga kuti mwina komabe anthu sakupereka ma issues amene koma ku politically mwandale nope chifukwa Saudi Arabia mitena kuti chifukwa Iran ndi Pakistan pali ndithu ubale ndithu ndi neba tekeso ndi neba Saudi Arabia ndi anagwirizana kale kuti tisazamenyane olopala. So mwachidule gulu limene lindi la defense chabe ndilongozitetezera chabe kuti amene angaliyambe ilolo ndithu likutitsimulani. Pakistan ngakhale ili yoti imapanga ujeni imapanga mediate, okay, kanga kudzesa umodzi kukambirana okay kuima pakati kankhala pakati osova nkhondo imeneyi kumazawiza kuti even iso Iran imagwirisa ntchito even dziko la Pakistan kusunga ndege kutani zambirimbiri zimene zimachitika mpaka naso even ku America anayambanso kuyankha kuti Pakistan tithamangise isakhaleso mediator, isakhale nkhala pakati chifukwa chene kuti iyoyo ndi Iran zimagwirizana kwambiri. So kuti pali ma issues ambiri kumbali koza ndi Iran ndi kagulu kamene kaka komano it's only kuti kungodziwitsana kuti izizi zili motere komano kutsogolo kuno zambiri zipangidwa unfolded ziululika makamaka pa nthawi imene tiona kuti mwina for example Saudi Arabia especially Saudi Arabia yapangidwa attack, okay, mwina ma Americans akaponya mabomba ndi Saudi Arabia yapangidwa attack ndeti ona kuti kagulu kamene kaka karuza zotani, you understand, pano pasati ngadziwe bwino komanso tionanso kuti Houthis akapangaso attack dziko la Saudi Arabia tionanso kuti magulu amene awawa awiri wasapana Pakistan komanso Turkey kuti apanga respondi motani komano nkhani ndi zimenezo. Guys, thank you so much. Malawian cameras.